Vaquí, brave monde, cars amics, ben lo bonjorn en toti e benvenguts dins Nòstis Èrmas. Aquesta setmana siam venguts faire li curiós a Margarida dins lo despartament dau Gard per veire la fèsta de la Sant Pèire. Alòrs, lo 29 de junh se festeja Sant Pèire e Sant Pau. E, de costuma, fau pas desseparar li dos sants. Alòrs, aicí se festeja solament Sant Pèire. Bon, aquí se festeja Sant Pèire, perque es lo sant patron de la parròquia. E desempièi 2007, lo curat, lo paire Benezet, es vengut obrar a Margarida e venguèt de Baucaire, monte se festeja la Santa Maria Madalena, e a vougut faire parièr a Margarida emé lo sant patron. Per de qué a Grau dau Rei se festeja Sant Pèire? Es un pauc normau, perque Sant Pèire, crese qu'es lo patron di pescaires. Es aquò, es aquò. Òc, òc, di pescaires, òc, òc. E aquí i a ges d'aiga? Aquí i a d'aiga. Perque quand èra pichon, disiá Margarida les flots. Bon, perque li sorgas son fòrça pròche dau sòu, dau sòu. Non, i a pas pus d'aiga ara, mas Margarida, au temps di Romans o autre, i aviá fòrça, fòrça palun, èra un endrech ont i aviá d'aiga d'en pertot. Dempièi, aquò a ben cambiat. E pièi, es verai que es lo sant patron dau vilatge, aquò es una istòria que remonta despí que lo monde es monde. I a longtemps d'aquò. Longtemps. A Margarida, i aviá dins la plana fòrça vila romana e cadun aviá un autar o una capèla. E a Margarida i aviá Sant Gile, Sent Tomàs, que crese que té de Color, Sent Martin de, me rapèle pas pus. E i aviá tanben Sant Paire, qu'èra la capèla dau castèu. La mas importanta. Donc, festejam Sant Paire non per l'aiga e li pescaires, mai parce que Sant Pèire es lo patron dau vilatge e dempièi totjorn s'es festejat Sant Pèire. E pièi Sant Pèire a la clau. Alòrs, sai pas se ten la lenga, per de qué se ditz que quau ten la lenga ten la clau. E a la clau, alòrs la clau d'òr, la clau celèsta, la clau dau cèu, e la clau en argent, crese, per la clau terrèstra. Terrèstra, òc, òc. Mas deviá tenir la lenga, aquelis òmes, aquelis apòstres, parlián fòrça lengas, donc se pòt ben que parlava en lenga nòstra. E pièi crese que aquest an i a de causas novèlas dins lo debanar de la fèsta de Sant Pèire, coma lis atalhièrs, crese, non? Bon, avèm fach dis atalhièrs, perdon, sus li causas alimentari, o i aviá tanben un atelièr de Camarga per presentar li bèstias, perque Margarida i aviá fòrça, fòrça chivau, perque èran di jardinièrs. E donc, per lis enfants dau catechisme, avèm pensat a faire aquel atelièr per li faire venir e veire nos tradicions. Comme si je mettais sa petite épingle, hein ? Voilà. Dintre lis atalhièrs, i aviá aquel dau coifatge per aprene i chatonets d'arrenjar sa cabeladura. Èra Marise Grau que fasiá la mòstra de son gaubi. Mais tout est épinglé, ce n'est pas cousu, rien n'est cousu. Vous voyez ? Ça ne bouge pas, comme ça. E pièi Roger es emé nautres, alòrs, despièi quant de temps se festeja la Sant Pèire a Margarida? E ben, aquò fai 6 ans, 6 ans que la municipalitat a decidat d'estar au costat dau paire Benoît per onorar nòstre sent patron, e siam fòrça contents e crese que li Margaridaus tanben aprecian fòrça aquela jornada. Alòrs, se pòu dire que es una volontat ben marcada dau municipi d'onorar li tradicions a Margarida? Aquò's aquò, si, si. La municipalitat fòrça onorar e tanben toti li tradicions, dont aquela que tanben qu'es de celebrar lo Sant Patron, tanben. Gramací en toti, gramací Chantau, Guy e Roger, e se volètz, anam veire tot aquò. A totara. I anem, a totara. Alors, l'idèia de la corala de Jenny Bufalon naissiguèt un jorn qu'un escolan m'a dit, fasèm de cors, aprenèm li conjugasons, fasèm de gramatica, faudriá un jorn faire de teatre. Alors, i ai dit, de teatre, fau aprene li paraulas, mas fau se ne'n sovenir, e puèi un jorn fau far de costumes, fau far de mise en scène, aquò es tròp, tròp lourd per nautres. Se volètz, anem cantar. E avèm a l'ora d'ara 33 cantaires, çò que nos permet, quora fasèm un concèrt, d'èstre un vintenau de cantaires, mai avèm pres l'idèia de sortir de cants de gents dau Gard, per de que siam una corala dau Gard, de gents qu'an escrit de cants. A l'ora d'ara avèm 38 cançons que se canton pas fòrça, e pièi avèm un repertòri d'ivèrn, a vaquí ivèrn, pensem a Novè, e quand cantem Novè, fau pas oblidar Sabòli, qu'èra pas dau Gard, mai èra de Vauclusa, mai tanben i aguèt de Novè d'Arnavièla, i aguèt de Novè de Mestaisseta, lo Novè de Mirèia, i aguèt de Novè de Romieu, e tot aquò fai a l'ora d'ara 33 Novè, e avèm subretot, subretot, li Novè de l'abat Lambert, qu'èra de Bèucaire e qu'èra curat a Sent Gervasi. Alors, d'uni me dison, mas cantatz aquò, coma aquò, fasètz pas de polifonia, coma se ditz, a quatre voix? Ah non. Nautres cantem li cançons o li Novè coma fuguèron escrits. Pense pas que fugue necite de presentar lo Cordon Camarguenc. Alors, musica! Dins lo passa-carrièra que se gandissiá devèrs la glèisa dau vilatge, i aviá li musicians de Crescendo que fasiá lo cap davant, seguits per la Solelhada de Margarida, Sant Pèire, la corala di gents dau Bufalon, la de la parròquia, lo cordon camarguenc, lo monde dis Amics e li Gardians de la Nacion que fasiá, eli, lo cap darrièr. Tre que toti fuguèron recampats sus lo parvis de la glèisa, lo paire Benezet fasiá d'aculhença a tot aqueste monde. Nous sommes heureux, comme chaque année, de nous retrouver pour fêter Saint-Pierre, mais quand nous célébrons Saint-Pierre, forcément, il y a la deuxième colonne de l'église que nous célébrons ce jour même, c'est Saint-Paul. Et puis, c'est aussi le jour où nous nous retrouvons aussi pour faire honneur aux traditions. Et je crois qu'à travers cette fête, c'est tout simplement faire revivre dans notre cœur et dans notre vie tout ce qu'ont pu apporter nos anciens. Le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Per acabar, reveniá a David Ribes e au cordon camarguenc d'esgalhejar la fin de la jornada, d'enterin que lo monde se congostavan de beure refresquissent porgit per lo municipi. Alòr, òsca an aqueli qu'an obrat per la reüssida d'aquela fèsta. Vaquí, lo moment es vengut de se desseparar. Alòr se capitarà mai per una novèla emission Lis Ermàs, mai d'aicí aquí que la tèrra fugue leugièra e lo temps docinèu. Adissiatz!